andizange kumambishakazi. Amen. Bashumayele omama apho. Into ke ngoku ilele kum naku. Kuba ungalithatha ihashe ulise emanzini bangalisele, kodwa ukuba alifuni usele ulilize ukuzisindisa kwakho ngehashe ulise emanzini. Omama bam, ndiqaphela izinto zintathu uYesu. Amen. Amen. Ndiqaphela ukuzalwa kukaYesu akuqhelekanga. Amen. Ndiphinde ndiqaphele ukuba ukufa kukaYesu akuqhelekanga. Eyokugqibela, ukungcwatywa kukaYesu akuqhelekanga. Kutheni le nto ezi zinto zalo mntu zingaqhelekanga? Kungokuba uYesu usisiqamagushelo sezono zethu, khona ukuze mna kunye nawe sisindiswe. Kodwa usungazikhathi ngoba usindiso luyiprocess. Amen. Amen. Awuvuki ulale namhlanje uthi isindisiwe, awukhange uxhamleke ngokusindiswa kwakho. Kodwa kukho umntu owaphume endlongeni wavela njengengatshana, wafa wangcwatywa yatywinwa ingcwabalala. Uthi umbhebhezo walapha ecaweni awukhange uxhamleke, khange sixhamleke ukuze sibizwe ngokuthi singabantwana bakaThixo. Kunyanywe indoda khona ukuze kusindiswe abantu abaninzi, kwanconywa umntu omnye ukuze le nginginya ingamaKrestu isindiswe. Amen. Amen. Ndingisa wena mamncuka khona ukuze uyinike umambisho. Bamama bam, umntu osindisiweyo akahambi izitrato zasesada echaza ngosindiso lwakhe angaxhamlekanga ngawo, kodwa be humble yourself phambi koThixo. Ukuzithoba phambi koThixo khona ukuze uThixo akuphakamise. Akunathi nto ukuyiqala ekuqaleni iBhayibhile, kodwa asiva nto ethethwa ngeBhayibhile kuthi, ngoba yize ngombhali athi umbhali iziqhamo ziyohluka bazalwane. Ukufaka Yesu kohlukile, ukungcwatywa kwaYesu kohlukile, yenye nokuzalwa kwaYesu kohlukile. Ngoba sithetha ngendoda ecekiswe waza kwabakhe, baza bakhe abamamkela bakabamthixo, abamamkela bakhe abamazi ngaphambili ngabaprofethi bathi ukhona ozayo phezu komlambo iJordani, kulapho ukuqaleka kwevangeli kaYesu Kristu.
mtu namfanele kaika okuthukulu mtsha wesitambu sakho phakama manambathana ungekhona ndawo eqhizikazi ngoba ndithi ndobajonga ndifike deep down ezinhliziyweni kona ke zizinto zelizwe abadlula kuzo ngoba sidlula sitweni ngabonguthixo ndiva ngale ndoda ndakuxelela uba nguJosefu ngoba uJosefu zange athi kazama uthi enze umsebenzi kaYesu makabanguthixo aphume ngena akhathazela abantu khiminathile ndizawuphuma ndibakwethula umzimba kaYesu makabanguthixo yathula le ndedwa ndakade ayibona yazola ithe cwaka yabisazi maoba ngale mini asemnqamlezulu uYesu ulinde abagqiba umsebenzi wakhe umhle umbi wabo kodwa wasintonye yena noYesu bambethelele emnqamlezweni makabanguthixo kososuku mayisithanda uthele nokagqibe wathi qhu enganqamanga wahamba wapheka kwindawo ezithengisiline akafunani lani ngqolileyo wayofuna ayona yobalisa wahamba wanyanza bona eyigushile etheko uthi xa yefika wayondla ajonge emnqamlezweni wayothula inkosi yakhe wayothula emnqamlezweni wayithandela wawugqiba wayithatha wayakule ndawo akandibona eyibekegeni eyikiza esiya kuye xa yefika kule ndawo sayibeka kuyo makabuvuthixo walungisa indawo azatha ayibekeke kuyo wathi wawugqiba wayithatha wayilalisa njengomntwana awugqiba wacingela ukuba ndizawuthi apha sendivale ndizawuvala ngantoni wajongile ityala kabiso walipenga wavala ngalo ukuze nabani afuna ukuyikhupha pha singekafiki elasuku lesithathu angamlapha ngoba kuthiwe apha uzawubekele abalindi makabuthixo banqawuza uJosefu awugqiba umsebenzi wakho omhle walishiya ngoba wabashiyane ekhona walinda okokuba kuza kwenzeka ntoni emveni kokuba uYesu engcwatywe kodwa abenzanga nto lide lafike elaa xesha ebethe uYesu uzawuvuka ngalo wavuka mntakathixo wavuka kodwa kuthiwa wabonakala kwintombi owayencedile makabuthixo abakholelwa bakhe xa ebaxelela
Manibulele kuwe Mama uJoji. Thixo silungise. Sithi sakubhubha. Singene. Maniphinde ndibulise. Ndibulise isigqiba sami. Ndibulise omama bonke abakhoyo kule nqoba namhlanje. Ngegama lomfeli nomvukeli wethu. MaKristu andizukushumayela ngoba andinguye umshumayeli. Ndiza kuthetha. Andizukuthetha into inde, ndizawuthetha into emfitshane. Ngoba ndiyazifuna ezazibani. Ngoba kaloku funeka sithi singena kule nkonzo ibe noko imithwalo iphungukile. Umama usibekela ilizwi. Uthi umama namhlanje siyamngcwaba. Amen. Uphinda veze into kokubana kukho le ndoda enguYosefu. Kuthiwa le kwathaba mama, jonga ndithetha le nto ngoba mama. Kwathaba mama le ndoda. Yayingeyondoda isekuhleni. Yayindoda efihlakeleyo. Njengoba silapha MaKristu, kukho abantu abadelelekileyo abakwaziyo ukuyiphakamisa inkonzo kaThixo. Engaqondakali. Kodwa imisebenzi yakho umuntu uyibona into kokubana thini ngumuntu. Singade sibe ngaphambili bomama bami. Nicinga into kokubana senza yona. Kodwa uzaba khona umuntu omnye oyiveza into bana eyona nto yile. Sithetha ngokungcwatywa kwenkokheli yethu. Sithetha ngokungcwatywa kwembangi nomgqibelelisi wobomi bethu. Ndiyamthanda ke MaKristu Thixo. Ngokuthixo kwasekuqaleni esidala umdali uAdam kodwa waqonda into kokubana ngaphandle komama akaphelela. So ndifuna ukuthi kuni namhlanje nokukwephi kona nokuphi ubalulekile kuthina. And kufuneka wenze ukubaluleka kwakho kuThixo endlini kaThixo. Ndizawushiya nje isilogeni nyana kuni namhlanje. Endifuna uba noba sigudukile sisigcine. Sithe sisilogeni nyana sam mama. Thandazani nincedisane. Ndifuna sihambe naloo nto namhlanje. Thandazani nincedisane. Uthixo usidalile but akasidalanga safana. Kukho mama apha abatuze babe bahle bahambe benqiba ngoba kasuswele. So ke ngokufuneka umama osecaleni kwakho umjonge. Umqale entloko uyomphela ezantsi. Ubuyakwazi ukumnceda umncede. Ndibuyele elizweni. uAdam ukufa uqale ngabo ngoba umfazi ayewunikwa nguThixo uyewona. Loo nto yenza into kokubana uqala ukufa. Kodwa ndithanda into enye kule nto ngokuThixo akhange asiyekele. Uthi awusiboni into kokubana sinyukunyuku akakwazi usijonga waneqela. Kwazala umntana ngemiracle. Mntana lowo omnye
omnye nomnye wayengayazi uba injongo yoba abekhona yintoni na. Kanti uThixo uthi, bantu bam, kwanele. Lo mntana ukhula ngendlela efani, kwenzeka izinto kuye ngendlela efani. Kodwa ngoku sithi sawubuya umva siyibone into okokubana ibiyiplan kaThixo lethu. Ngoba ngoku le plan uThixo uyigqiba uyayivala ichapter. Izolo besisithi ubethelelwa, ebethelelwa ngenxa yezono zethu. Akhange athandabuze yonke laa ndlela, khange ayithandabuze ngoba ebesazi utatakhe esathi hamba umthuma ntoni. Sibonile usenzeka, equlutywa, edlavuzwa, esenziwa into engento ngabantu uThixo bebathume kuwo. Ngoku sithi ngenxa yobubele, ngenxa yokholo lwethu kuye, ngenxa yemimangaliso beyenza siyijongile, siyamnqwaba. Ngoku ndifuna ukuthi xa simnqwaba masingalili, ngoba kaloku uzalisekiswa ukholo lwethu. Siyakholwa kodwa zange sibone. Sikholwa kuThixo esingamaziyo, kodwa ngenxa yemisebenzi yakhe isinika amandla wokuba sithi mkhulu yena, ungummangaliso. So bomama bam, ndifuna ukuthi namhlanje ndizolivalela ilizwi. Masimnqwabe uYesu, kodwa ndifuni asigwabu uYesu sizishiye thina. Ndifuna xa singcwaba uYesu uyikhuphe intlebendwane kuwe uncwabe. Uzikhuphe zonke into ezingalungelananga noThixo, uzincwabe. Ukwenza xa ubuyela kwakho uthi benifudula ndingamfuni umama ubaba, kodwa namhlanje ndizambamba isandla ndithi, molo mama uNcoko, uphila njani? Ndifuna ngoku mama bam sihambe naloo nto. Uthi xa ethetha umbhali athi, ngaphandle kothando siyinkcenkce ekhenkcezayo. Ndiyayazi uthando lunzima maKristu. Anofaka impama ngumntu uphinde uhleke umthandi. Ayenzeki loo nto leyo. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje thina bantu bakholwayo masizilungise, masilunge ukwenzela into erongo eyenziwa ngomnye umntu kuwe abe ngathi akayenzanga. Ngoba wena uzuba kulaa nto ayenzayo, uzaba kule nto wena ifanele uThixo. Ngoba xa silapha asizanga mntwini, size kuThixo. So ifuna le nto bomama bam, uthi xa ungena ngalamnyango nokungena ebrentshini yakho uzibuze umbuzo every day, ndize ngantoni na apha? Ngoba once lo mbuzo ungakwazi uphendula, thandaza, qhubekeka uthandaze, then uThixo uza kunika impendulo. So ndifuna ukuthi kuni namhlanje
simngcwabile simgqibile sazingcwaba into ezirongo nezigwenxa umthetho wakhe namhlanje kusasa xa sisithi uvukile sabe sivuke nyana kungekho into ithi ndimgqithi bengathandi mboni ndithetha ndathi ezidlulileyo zidlule ngoku masijonge phambili masixwaye umnqamlezo subeke emagxeni ukwenzela into yobana ungasisindi sinyathele apho uYesu anyathela khona ukwenzela siyophumela nomnqamlezo ngokuba sinyathele uThixo apha uYesu anyathele khona asizuphumela uzawuhamba uhlala phansi usithi wow unzima lo mnqamlezo kanti uyazixelela into okubana ndifuna lento kwaye ndifuna yona uThixo uza kunika maKristu thandazani ncedisani thandazani ncedisani uthe omama bakudala babethandaza imigodi ime ngoku mifocus yethu mayibe kuthandaza mayingabi kokumuntu kaThixo ayingowakho ukaThixo ngoku thandaza athi nomuntu kaThixo uphume eqaleni uthi Thixo ncede bawo asondele kuwe uThixo uzawuva umthandazo wakho singathandaza sonke uThixo angeva kodwa usana omncinci uthi xa usithi bawethu semazulwini athi uThixo ndivile maKristu andifuni wenza made ngoba ndifuna uba ootata bangene singakayigqibi la nkonzo ngoba la nkonzo leyana ibalekile maKristu imbandezelo esiphila kuzo zininzi imbandezelo zabantwana esibazeleyo zininzi ngoba umzali umntana unethemba lento kokubana uzawuthi ukhula akuphumze kodwa ngoku abantwana esibazeleyo baqala ngosiphendula umbone uba ngoku uthetha kugqibele yena athi ukhula abone imali yakhe ifanele yena ayifanelanga wena kodwa yakho ibisetyenziswa nguye akuvuse nobulele kawufaka imali ethile mama nawe uyayifaka ngoba awufuni enza into ezirongo so ndifuna ukuthi bomama bam siza kuthandaza sicela uThixo asincede ngoba olu hambo lude bomama bam sithandazele nomama abangabonakaliyo enkonzweni ngoba ibrand zinabantu abaninzi kodwa thina bantu bazikhokheleyo siyalibala ukuyobavuselela so ngoku sine-duty bomama bakho uyabazi ngosomama bakho uyamazi umama ongasamboniyo because kukho omama abanentloni maKristu omama bakwazi ukuziveza iimbilini zabo kodwa xa ungena uwedwa kwakhe uzawukwazi ukuthi mama ungandiboni nje into ethile uguqu uthandaze umthandazisi and ungathethanga nto ininzi uzambona evela ngoba kaloku uzibone ukubaluleka endlini kaThixo so ndifuna ukuthi kuni maKristu uThixo makasithande simthande uThixo sigcine ukholo lwethu senze konke okulungene nokholo lukaThixo ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen uThixo asikelele ukufundwa nokushunyayelwa kwelizwi lakhe ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen